Kajingnya tu kana syapang uwe Briew ubayo Samla da kabapay klong snam. Ujak uya Samla bat kadoli lakumbalay snem ay. Ujak uyit bahaya kadoli ru kumju ka ujak. Ujak umju pensngusi ya kadoli. Ha kuwe kasngi, katba ujak udang yat kai hasurok. Lawan kadoli ringkat bat kayam. Ujak ulayoi, ulet hajan jongka, bat ulakeli. Balay doli piyam. Kadoli kaya tu bangawan shim dawai bat imay. Doktor ulap yang nga bangadon jing panghat. Kadoli kaong yu ujak kumne. Yangin nya light no jak, namar ngatip yilade bangan sayap, piru wat no dakaway. Ujak ulaong, balay piong kumta doli. Ngam trek da ka wei ka Briew namar ngala ie pi. Bat lada jie ya pi ngaru ngan nyap lang. Ujak ula ong biang kanum jia kano ke basniu ya pi doli pi dei bandi da wai bha. Ujak ukdup da ka jing ie ya ka doli. Bat kam sipang ulet bu no ya ka doli hadu haying jongka. Ha ka wei kasngi ka doli kalet ya kendu ya ujak. Ujak uslam ha banwan, kadoli kayay ap ya hadu ba undawan. Enda ujak ulawan, ura de bat usentiu hakti ban aya kadoli. Kadoli kadap da ka jingkemen namar kadei ka Briew ka ba iej sentiu bha. Kadba dang yat kisngi kipor, ujak uwan ya kendu bej brabor ya kadoli, bat upen kemen ya ka. Hadin shi benai. Ujak bat kadoli umyo banya kendu namar bakadoli ka shitom. Ujak ukwa bha banle ya kendu ya kadoli. Henry buun lej haying ru umnut. Namar ki bahaying jong kadoli. Kimpat don jing tip bakadoli kaya Samla ba ujak. Enda kadoli kala klan na ka jing shitom. Kadoli ka phone ni ujak bat kala pawan ya kendu ya Ha kasngi kapabut. Ujak ulet ya kendu ya kadoli. Ujak upoy kam haswa ya kadoli. Usyong bat uap ya ka. Kadoli kam dali style hakata kasngi bakalet ya kendu ya ujak. Namar baka shitom. Ujak ulayoi ya kadoli na jengay bat ula syupet ya ka. Enda kadoli kalapoy hajan jong Ujak ulaong. Balay doli piriam temen kumne. Kadoli kalaong, ladap hem itenat te pelat no yang nga. Ujak ulaong, to se nai dom namar nga kren kai. Kadba ujak bat kadoli kidang yat kai. Don gawe ka kentay ka babha Briew bat kabalik style bha kayat hasurok. Ujak ula syupet ya kane ka kentay. Kane ka kentay kayo ba ujak upet ya ka. Bat baro arngot kila po samrki na siliang sa siliang. Kadoli ka kran ni ujak. Henry umyo sngaw ay na mar upen lejing mut ya kata ka kentay kabayat mar siliang bat Ha kata ka por. Ukpa jong kadoli ufun ya ka. Bat ukpa ulaong. Wano haying kun na mar bapidang shitom. Kadoli ka ong yu ujak bangan letno siya ying na mar ipa ila pawan ya nga. Ujak da ka speed uong ya ka. Hoot ka day ka baong ipa jong pi na marwa pimpat da klan. Katang sulet ka doli siya ying. Ujak ulet be ya kata ka kentay na din jong ka. Enda ujak ulalap ya kata ka kentay. Ujak ula terwa ya ka bat ulaong. Ngakwa banya lang parlog bat pi. Kalong na Kani ka kentay kalaong. Hoot nga kloy banya long parlog bat pi. Ujak ula keli, ka kerteng jong pi. Kani ka kentay kalaong, nga kerteng ka Jasmine. Ujak ula yatu ya ka kerteng na jong ha ka Jasmine. Katba dang yat kisngi kipor, ujak bat ka Jasmine klia ju ya jan parlog bha. Ha ka we kasngi. Ujak bat kadoli kilit syongkai hapak.
Katba kini ki arngut sijur kidangnya syongkai. Lawan ka Jasmine bat kelatap ki khmat jong ujak. Kadoli ka supet lengo ya ka jingle jong kanya ka kentei. Enda ujak ula yoi, ula kendet. Kadoli kala keli, manujak inepat. Ujak lat kransyu. Ka Jasmine kala jubab ya ka jingkeli jong kadoli bat kalaong. Ngadei ka parlok jong ujak. Markum tahi, kadoli kalaong yu ujak, yang inya letno. Ujak ulet bukno ya kadoli syaying. Ha kasngi kababut, ujak ulet kai bat ka Jasmine. Kini kisi parlok ya syongkai bat kia tuk hana. Katba ujak udang kren, ka Jasmine kado yu ujak. Ujak ulaong, balai pilek bit kumne Jasmine. Ka Jasmine kalaong, enle ayu sakaba syudok, piru dok langke nyanga. Katba ujak udang do ya ka Jasmine, kadoli kelayoi ya ujak pa udang do ya ka. Enda ujak ula dep bando ya ka Jasmine, ujak ula yoi ya kadoli baka yang hajan jong u. Kadoli ka pet nyam rem no. Ujak ulet be ya kadoli na din ba umut ban kren ya ka. Kadoli kam tresyu ban kren ya ujak, ka let no. Ujak ula babe ba ula kumdo ya ka Jasmine. Kadoli ka yam snusi marway. Ujak ufun ya kadoli daki pausin, Henry kadoli kam shim ya ka fun jong u. Ujak usa hajing snusi na mar umyo asyu banyak kran mat kadoli. Hadin shita yaw, ujak ufun ya kadoli. Ukpa jong kadoli, ura ya ka fun jong ka. Ujak ukeli, pidei mano bashim ya ka fun jong kadoli. Ukpa ula yatu bangadei ukpa jong ka. Ukpa ula keli, pipat pidei mano. Ujak ula ong bangadei uparlok jong kadoli. Ujak ula keli, shano kadoli. Ukpa ula ong, kadoli kelaklat no aka pertei, bat ngila dep-dep ya ka. Ujak ula kendit trep ya ka jingklat ba kendet jong kadoli, bat uyam snusi. Ujak na marba ula perkat palat, na lorbat ka sngusi, ula yap no. Lada episode nat, sngob like, share, bat subscribe ka channel, bat share comment.